Ашколқәа рҿы рхы иадырхәо аурыс шәҟәыҩҩцәа авторс измоу ашәҟәқәа ҳамҭас ирырҭеит Ефрем Ешба ихьӡ зху Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школи Варлам Габлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школи. Аҳамҭа аҵаҩцәа рзы ицхыраагӡахоит ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Зегьы ижәдыруазар акәхап, нас, аибашьра ашьҭахь ашкол аҭагылазаашьа зеиԥшраз, ҳәарада, абиблиотекақәагьы шәҟәыла ихьысҳан, еиқәшәамызт, еиҳаракгьы асахьаркыратә литература зынӡакгьы иҟаӡамызт. Убри аҟынтәи абыржә иахьа Урыстәыла аҳәынҭқарра аганахьала иҳауз асахьаркыратә литература уи цхыраагӡа духоит ҳхәыҷқәа рзыҳәаны. Ҳашкол хәыҷык ақалақь иалганы арахь игылоуп, убри аҟынтәи иманшәалаӡам араион библиотекахьы ахәыҷқәа рныҟәара. Уажәы ҳара ҳнапаҵаҟа ҳааигәара иҟалоит абас хкы рацәала исахьаркны еиқәыршәоу асахьаркыратә литература. Ижәдыруеи, абас иԥшӡаӡа иҟоу ашәҟәқәа ахәыҷқәа рнапаҿы иҟалар, ашәҟәы абзиабара еиҭах ицәырҵыр? Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит шәҟәыла ҳаиқәзыршәаз. Ашәҟәқәа ашколтә библиотекақәа рҿы иҟазаауеит дара еидкылан ашколтә программа инақәыршәаны. Сегодня мы передаём около 500 экземпляров книг. Как вы видите, не только классика, но и современная и детская литература. С Очамчирским районом мы работаем не первый год. Как известно, в этом году мы поставили им для центральной районной больницы медицинские изделия индивидуального пользования. Также в 2007 году были поставлены компьютеры и оргтехника. Данная акция проводится при финансовой поддержке правительства Москвы. Стоит особо отметить заслуги Департамента внешнеэкономических и международных связей города Москвы. Также особо хочу поблагодарить Московский издательский дом «Дар», который предоставил такие замечательные книги. Благодарим их за отменное качество, за прекрасные иллюстрации. Надеемся, что школьникам понравится этот подарок. Аҟәа иҟоу Москва аҩны ас еиԥш иҟоу ацхыраара есышықәса иҟанаҵоит, иааиуа ашықәсазы Галеи Очамчыреи рбиблиотекақәа ацхыраара рыҭара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.